Hidup adalah pilihan, dan terserah pilihan mana yang akan Anda ikuti dalam hidup ini. Yang jelas, ini adalah pilihanku. Jalan hidupku suram. Semua kejahatan, semua perilaku menyimpang, itulah jalan hidup. Alah, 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 banyak alasan, Mak. Capeklah masak nasi tu, baru lah letak. Jalan hidupku kutuangkan dalam sebuah kisah kejahatan, kriminal, rampok. Jadi den paguno lah, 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 lah. Kalian lah. Itulah jalan hidupku. Keluar masuk penjara, itulah permainanku. Ingat, jangan Anda ikuti jalan hidupku. Ndeh, kama lah anak buah baduo ko? Ha, lah jam sagiko, ndak jo tibo-tibo e doh. Cubo telepon lalu. Bangun tadi. HP bunyi. Sian, HP. Halo, Bos. Halo. Di ma kalian? Capek lah kamari ah. Ah, di Bos, kami sadang baduo, Bos, ah. Eh, kamarilah. Awak ado ka baoperasi ko ah, malam ko ah. Ado target ah. Jadi, Bos. Capek, Bos. Jadi, Bos. Ah, capek kamari deh. Di ma, Bos? Di tampek biaso. Jadi, Bos. Langsuang kami ka. Yo, ditunggu. Capek lah. Ndak pakai lamo doh. Ah, jadi, Bos. Di. Sip, Bos. Ah, Bos. Apo kecek, Bos? Ah, ado target baru kecek si Bos tadi. Langsuang awak maluncur. Lah, lah, langsuang, langsuang. Yo, Bos. Ah, ndeh, kama kalian lamo bana? Ndeh, itulah, Bos, ah. Wah, nyo ni, Bos. Dah, urang lah balari tadi. Apo, ah? Awak ado target. Yo, Bos. Eh, ado anak baru di kampuang ko, ah. Eh, pikia cewek tu, nak. Ah, buruak, ah. Ampun, buruak cewek. Eh, anak letih tu, ah. Tugas kalian beko, kalian palak lah. Di. Kalian palak, kalian mintak apo, handphonenyo, HP-nyo kalian mintak, di. Di. Ah, beko, kalau nyo malawan, agiah. Di. Ah. Di, sip. Target kito malam ko harus sukses. Di. Oke, sukses. Sukses. Bye. الله أكبر، الله sudah masuak ni. Jadi. Usah, sorry ah. Jalan dulu. Jalan malam mana? Yo. Yalah. Yo. Ah, ko nyo. Ko paja tadi siang mah. Tangan ni, den, tangan. Eh, lari ka musajik ang yo. Ande, alah. Ka musajik je lari bak. Sudah, Bos. Tak pernah. Masuk dalam, Bos. Hah? Betul, betul. Betul lah. Ah, tak ado itu. Kalau di musajik ko, dah lamo awak dah. Kalau cakap awak dalam musajik ko rumah Tuhan. Awak walaupun preman, rumah Tuhan ko harus dihargoi. Nah, itu doh. Awak pai, beko awak intai nyo pulang lah. Sip, sip. Ah, pai leh. Ah, Bos. Jalan dulu, Bos. Tak ada ni, Bos. Ndeh, lah 2 jam awak manunggu paja ko ah, ndak kalua-kalua jo dari musajik tu ah. Ah, jadilah kalau baitu. Ah, pulang, pulang lai. Ah, pulang, pulang. Ah, pulang. Ah, Bos. Yo. Eh, alah, jam tangan ndak lo baok doh ah. Siap operasi. Woi, woi. Ah, yo. Yo, Den, yo. Yo, Den. Kalau tak pai sumbayang tadi, mah, sayang Den, mah. Deh, oh, mati yang di Den tu. Ai, waang pia kaciak lah, ilah. Eh, sikit cewek tu nak. Ah, buruak, ah. Ampun, buruak cewek. Eh, anak letih tu, ah. Eh, rancak, wah. Kita lihat lah foto. Woi, ni kan. Apa dah? Dari ma kalian? Kami dari Anteh, Bang. Anteh dah. Ka ma cina kalian tu? Ka bawah tu dah. Ka bawah tu mandi lah. Ni mandi lah. Iyo lah. Eh, tahu kalian sia den ndak? Ndak lah. Aden pun ndak tahu doh sia kalian. Ndak kenal dengan kalian. Jan galak kalian. Galak kalian. Pulang mah, pai kalian, keluar pai kalian. Jalan, jalan dah. Capek lah. Keluar pai, keluar pai. Pai langkah-langkah. Bos. Manga kalian ko? Bos. Ya, kalian. Dijuruih pajahatan, Bos, ah. Kalah kalian di urang tu? Yo. Oh, yo, Bos. Ya, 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 turun tangan. Eh, kalian nan mangalah anak buah den. Ang banyak gaya, tapi sudah. Banyak lah gaya ang ko. Ba-Honda lah angkek-angkek, ba-standing-standing galo. Dompet, dompet, dompet. Ndak, ndak ado dah. Ah, ndak ado, ndak ado. Ko dompet, Pak. Keluar, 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 keluar. Ndak ado, kira dah. Eh, aden pareman di kampuang ko, dah. Dompet, dompet, dompet. Samo song-song kasuai galo dompet dang. Ah, ni, ni. Dah mandi dah. Mandi, mandi, mandi. Eh, dompet. Kalah. Dompet dah. Ape, ape, ape ko lah den punyo ko ah. Ndak tahu ang den preman siko ko ah. Paguno dah. Jadi den paguno lah, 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 lah. Kalian leh. Ah, lumayan dapek ape. Agak sajuta tajua ko mah. Ah, pitih, ah, 500 ribu ah. Lumayan lah. Rokok ciek iko. Asoy ko. Ah, mana guno lah. Ah, pi bampok ciek lo. Eh, lah talai wak mah. Lah duluan se preman bampok ko. Eh, lah dulu sakalian main mah. Ah, lah baranam urang. Ah, kalua lang lu, aden ka main ah. Tak bisa lah, cukuik, Bang, ah. Eh, lah cukuik, lah cukuik. Cukuik. Aden lah banyak bawa modal ko ah. Ah, kalua lang lu, aden ka main. Usia-usia sajo, ah. Eh, ndak tahu ang. Preman den ko mah. Ah. Eh, kalua lah modal ko ah. Den kalua modal den mah, modal kalian mah. Eh, ndak usah, Bang. Disimpan se lah pitih tu, di dalam se lah, eh. Tu, bah. Yo, di dalam se kalah, Bang. Ko kalua pitih, Bang. Ni, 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 ni. Oh, tangkok polisi ko? Tangkok polisi ko, Bang. Awak ndak siap ni masuk penjara lai. Lah, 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 lah. Hasil, eh? Bang, eh? Ya, awak lai. Oh, awak dulu, ha. Eh, ko baa mangocok kartu ko, ndak ado ciek juo nan ka den turunan doh, ha. Ah, mati, ah. Eh, nak mangocok sia tadi ko? Ngocok siko. Nah, berhenti, berhenti, Bang, main tu. Kalua, Bang. Tingga modal Bang siko. Hai, baru main pertamo sakali lah kalah sakali ah. Apa, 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 apa? Ah, kalah, Bang, ayo, ah. Nih, rampok lah kalah. Ibo di rumah paruik litak. Ondeh, nasi dak pulo ado doh. Kama lamak tu, asa karajo dari pagi nasi ndak ado. Samba ndak ado, ado ah. Bampok kalah paruik litak. Manga se lah karajo gaek dari pagi. Mak. Yo. Oh, Mak. Yo. Ajo lai, Nak. Ondeh, manga se karajo Mak di rumah, paruik litak ko ha. Deh, Amak banyak karajo. Mancuci baju waang. Ondeh, banyak karajo, banyak karajo. Iko lah tibo di rumah pagi-pagi, dari malam ndak makan, dicaliak nasi ndak ado. Samba ndak ado, manga se karajo Amak di rumah? Deh, waang ndak tahu karajo Amak tu banyak, dari dapua, lalu mamberesan kain-kain. Alah, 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 banyak alasan Amak. Capeklah masak nasi tu, paruik lah litak ah. Capek, Stek. Iyo, iyo, mamasak am dah tu. Tamanga-manga karajo gaek di rumah. Eh. Ndeh, kama lah Mak tadi, yo? Mak! Oh, Mak. Kama lah gaek ko. Agiah den pitih, Mak. Wak ka mambaleh kakalahan bampok patang lah. Rokok anyo. Mak! Eh, sumbayang ka sumbayang, tunggang tunggik sumbayang model tu. Manga ka dapek arato dari tunggang tunggik sumbayang model tu, ha. Mintak pitih, ha. Oi, Mak. Eh, gaek ko ah. Deh, Mak sumbayang, nak ko tunggu, nak. Nak tunggu Mak sumbayang lu, nak. Mintak pitih. Indak, kawan-kawan lah manunggu tu ah, den ka bampok. Pitih ka pitih jo nak, pitih tu abih dek waang, harato ayah waang abih dek waang pulo, waang mak sumbayang nak ah. Elah, jan banyak jo kecek mak lai, mopek-mopek. Aden maabihan pitih tu, harato ayah den tu manga den dilahian ka dunia, kalau ndak ka bagiah den harato. Ayah kan kayo. Bia nak ndak tahu diuntuang, baa ko model iko kini waang yuang ah. Eh, lah, ndak ado pitih lah. Eh, tobat lah nak. Bia nak dek tahu diuntuang ko mah, ya Allah. Ya Allah, sadarkanlah anak ambo. Tunjuakkanlah jalan nan bana, ya Allah. Lah talalu banyak anak ambo manyusahan urang sakampuang.